Dilai Police Station ang kangalong Grams Pharupora Inkore Sirkep Tok Borthongkep Ratrok a heroin pen bang hinia bangphu Raikom Sai Kheri Deng Kachingnang Panjan Samhanse Rongarat Pinirni Anta Mesen Kijuna Langavar Sai Longlelang Bokajana long Krekethom Apong Adoroni Bihu Ronga J Kecheng Karbing live Birta Kilara Dona Pansitami Nilihin Pen Kardong Pajiriglo Kardong Pine Birta Arjita Angton Pen Pinijang Minipai Krisir Kabarni Hanikang Sampor Pai Plia Pormalom Raikom Sai Khatum Joy Birta Kilong Ateng Pen Lahorijan Petrol Post at Hengno Keton Kilang Sai Denglo Bangso Hood Ihuma Tragalong Pen Gram Pharupora Inkore Sirkep Tok Borthongkep Ratrok a heroin Nepon Longlo Napen Bangso Sai Along Kacherab Dun Bang Hinia Bang Photum Aphan Raikom Sai Khatum Pen Nep Ing Nang Pon Longlo Birta Kelong Dun Atengke Jangmi Poni Pai Krisir Kep Arni Kang Sampor Pai Plia Pormalom Raikom Sai Khatum Joy Pen Birta Kelong Ateng Pen Lahorijan Petrol Post at Hengnolong Keton Kelang Sai Deng Ponlo Bangso Hood Ihum Tata DI Truck Registration Number AS11DC 4350 Aphan Hontepen Rita Lipsi Gari Adang Mate Spare Tire Along Kepatu Joy Home Tike Prapho Sabun Homarlo Along Pen Heroin Drugs Longpon Loklo Keneponong a heroin drugs Kadukawe Gram Pharupora Inkore Sirkep Tokbor Thongkep Ratrok Ando Lapen Hitia Long Ador Lage Kadukawe Pangrum Pelo Polutang Te Kuti Ki Thomanador Doji Pusi Raikom Sai Khatum Pen Pachini Lapen Raikom Sai Kheri Deng Kaching Nang Chek Bang Hinia Tumamen Lake Thang Bobi Arta Ningkan Inkore Isi Thang Tomba Asopo Lapen Pusham Abdul Hasim Arta Ningkan Inkore Trok Pusham Kasim Ali Asopo Lapen Bang Hinita Arong Hiang Thang Palak Imphal District West Manipura Sorpupang Thekpen Nep Ing Nang Ponlo Kene Ponlong a heroin drugs Kedoan Kelangchari Ji Aphan Bokajan SDPO John Das Pensi Chepari Deng Ponlo Bokajan Penananterang Karbiang Long Live Bokajan Eleangkang Lakhain Korapon Ilip MSC constituency Kaparlo Panjan Samhanse Rongarat Kijuna Langaphan Ajir Ding Ploy Akisum Gepo Pinirni Anta Kejokpon Avelang Birta Kelong Atengke Panjan Samhanse Rongarat Kedamtang Pharupra Sirkep Ra Kep Aningkan Malompen Rong Chukimsi Dothaglo Hako Ahut Anke Methang Karbianglong District Puchipua Thai Avidet Penajok Langroy Langso Longchora Pen Pukhuria Lang Kijun Pensi Dothag Bomlo Seta Pharupra Sirkep Ra Phokebra Asia Ningkan Pen Karbianglong District Council Chilong Det Pen Pharupra Sirkep Ra Trok Sirkep Ra Pho Aningkan Pen Ke Karbianglong Autonomous Council Pusi Amen Nang Chilong Tanglo Nasi Karbianglong Atok Ano Thoi Inglong Anta Rara Phan Kachelang Jaja Kongta Nang Pitanglo Lapen Rara Kisung Ke Boy Lapen Kaching Thorason Anta Claim Pipo Lang Pipo Pudam Chak Chipipen Kilik Chepahai Pon Rentilo Hala Sopen Langdam Pulote Non Pinier Ni Anke Karbianglong Chingthur Unang Popotlo Sedala Bangso Samhanse Rongasor Pini Anke Pharo Isira Krege Thomaningkan Anpleng Dera Pita Kapre Kaching Thorason Ke Aphia Lamlo Ke Mesen Kijuna Lang Anta Long Dun Bangrilang Karbianglong Live Kilan Havan Kardom Pajirlo Non Nili Gido Ke Dak Lakhain Ko Rapho Nilip MSC Constituency Akang Panjan Mate Dak Samhanse Rongalong Pini Nilitum Nang Kahuri Jasemet Ke La Dak Lapuson Hello Je La Dak Hanse Rongalong Ajir Kiting Kluipen Mane Kijuna Lang Katora Mane Kisung Lapson Kasik Sakdu Pua Birta Long Sinilitum Nang Humrig Nili Dak Adim Anang Litang Lo Alang Litum Dak Rongsor Hanse Rongsor Aniwang Lang Nang Kachosok Vera Dim Alang Tuk Mate Alang Hip Along Nang Litang Lo Lah Lo Ala Kamera Person Paneli Kepaklain Panse Tuning Rilo Dungan Nang Li Kamera Dungan Ponikta Ladak Lo La Hello Nang Litum Lang Ita Alang Litum Kaikis Tame Kedamtang Pinangan Ingkan Pelo Pinangan Ingkan Tasoselo Alang Litum Ke How Komentun Ne Penerong Chukim Lo Pupen Bangke Laposon Ladak Longku Putong Pupune Langtuk Putong Pupune Laposona Lang Si Chosok Nang Si Pini Ani Anstame Alang Litum
jun ik bom lo chutun ik bom lo chudang ik bom lo la boso na kisung salang le tum ki phunang lo la na le tum han ke paklang la screen long la han lo je lang ik tha karbiang long ili tum kaching thur our side la pason han lo la sinon isi sarkar pen JJM pu sitame scheme dolo tebon sitame ladak arong ara phangge pini ani antang nang tangte lang la si dadak local MSC ke hai pobitro rongpi alangli lahai akado kawe chelang chariun pa alangli tum labang so rong aphan stame ke wang yani klem pi pon sonte mesenji busi nile tu ma hin bentame pachini ponlo la pen alangli tum akisung ke boys tame labang so pen jokpo Labangso samhan se arong asor don trokep so se aratum piniarni anta methang arong pen kilometer ke thom anaka helo inglong andam si langso alang chosok dampen chotun chodang aphan antami kang hor pensi chebanang bomlang lasinon hadak samhan se arong asar dorison han se pen pherangke kahomri damahut alang litum pen kijun alang kisunga phuthak nang pachini don lapen tin karbiang long KEC ke jake thekiding atum lapenan parta local MEC pobitra rongpia phan RD dojot pen kachuning ripon lake prabjin pen kemesen kangthir jir kijun alang kijun long ja phan kachuning ri padopon non mani tum danga sok bom lake don kret rong ne an do ase hala kadu vita la sonlo sitami hala tumang ke hala long ka prek lang tu si sok dami bo nili tu la bang sok kisunga bang sa non ta hi tu mete ke ine ningkan thong kep an bakla dupo non sal po bitro rong pia prang ta me emisia tum an sitami la bang sonang rapu pu pon ni tu ha ni lang bang ave ni raba bang ave bokajan penanan terang karbiang long live Karbiang long taya home chatra honta la pen bokajan thulua juwa mancha atum chapatir piponsi pinijang mi pon phai kresir kepen ni phai inkoyar ni an ni apharman bokajan block ke pathua kramalong kre ke thoma phong adoroni bihu rong aji chengpon tanglo adoroni bihu rong aji tirika mamai phu pora gogoi pen chapa hem phu ponsi maya long lama in thurponlo la sophi chikimo angdengalong Dr. Dimbeswar Bhorali pencheng ponsi kachetong don araratum antame kachikimo ajaimek dengponlo bangso phi chunbang jitu phokon pen japonsi bihu rongaja men pen methang ke thak gamusa kelanpon lapen bihu ahim asonamung methang ari pen kaselam voti kapache dai hai hui setami chepati kepadopanalong Dr. Minakshi Dwara pensi langchari ponlo asemi sakhaya tum labangso bihu bangke ningkan kimia phansi kipudam lapen labangso jangmi pochek loi jonke ningche parongsi adon bihu kansi riso ejangatum picnic ke cho hai huita padopon pon posi lam ke jayalong ningje pon Arnikang sampor phai phopor pen kaprek adim pen wangsi bihu ke kan kachepate padoponsi kecheng arni mesen pensi doponlo bokajan penanan terang karbiang long live ke pathua na thu an so se ke paprang dunjia phanpura SOPD scheme surihini rankore hini panikore ke thompen bokajan subdivision angkang khatkhati jortok biarong along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin Aridengpen Akimi Stadium Kaselam Ponjia Phan long eke sompona birta ripon long Karbiang Long Cricket Association mate KACA atumpen khatkhati hawarara atumpen chelangsi khatkhati angkang malom ajir kiding ploipen ke pathu kijoya thai kavepen penang anaka seksak dolo la sojok hada ke dora atum matha ponsi jortok bialong longle chirikep endunsi panong ponlo Lasoke pathua dim aphan penang arni pen MLA aphan kachuning ria tengsi Dr. Numol Momin pen kabor ipona jok piniarni anke long I sompon longlo laso phutha khadara la pen KACA atum penta aning karong sonsi thekpon long labangso ke pathua klam tang pami pulote bokajan khatkhati la pen la horijan hawar malong pen penang are soejang atum ke pathua na thu nang batpo labangso stadium kaselam ke patang pami je aphan tangka kuti khre isian panong ponlo bokajan subdivision angkang nonamat hedung ke pathua klam ke thek ponlong lake hanjang nangso kuligaung la pen non khatkhati long hanlo pini labangso long eke soma maya long BJP ke ADC mai phu Roland Killing ke ACA mai phu Sardili be
bong rungarong SGB khatkhati Sports Association lapen kapre ki the ki dingatum chetong dun si RDP dun bokajan penanan terang karbiang long lai Birta ke lang apo choro lo pina birta ke lapan si kang porik lo